Sa headlines kan mga barata, Naga City Police Office naging alerto sa enot na aldaw kang pagbabalik eskwela kan mga estudyante sa Naga. Miss Bicolandia Beauty Pageant as in DRR Mape Parade ngunya na Peña Francia Fiesta 2026 da imun asubot madadalan. Duwang rebelding NPA sa Goa Camarines Sur gadan sa engkwentro ka nakalihis na Sabado. 2,379 estudyante kang Naga College Foundation matrayong pong nakagraduar sa National Service Training Program. Uya ang mga barata sa aldaw na ini. Ako po si Chris Palumanya. Police Station number 3 kang Naga City Police Office. Full force ang ginibong pagbantay sa tinampo asin eskwelahan sa enot na aldaw kang pagbabalik eskwela. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Amay na pinaglatag kasubagong aga ni Police Captain Anthony Bueza, Station Commander kang Police Station number 3 sa mga tinampo, ang 80% kan personay kan sa idang estasyon para magmanihar kan bulos kan trapiko sa kalabaan kang Peña Francia Avenue as in MT Villanueva Liboton, Ciudad de Naga. Ngunya na enot na aldaw kan balik eskwela. Nakabase kan nakalis na taon ang traffic management style ngunyan kan Police Station 3. Alagad mas istriktong ipinapasunod ngunyan kang Police Station number 3 ang designated loading and unloading area na ibinugtak kang Public Safety Office sa kalabaan kang Peña Francia Avenue. Pinakiulayan naman ni Police Captain Anthony Bueza ang mga driver kan jeep na nag-aagi sa Peña Francia na magbaba o mag-pick up ng pasahero sa tamang area. Ini para din naman mag-crear pa ng pagkaabala sa tinampo. Kung ano si deployment may last year, same man po. And then, ang idadagdag bilang po, digdi itong mga tigralag kang mga kang peso, yung mga designated na mga loading and unloading area. So, ngunyan nga ni, kasubago, da-divert ko na sa mga kaya mga jeep na mag-load, unload sa tamang area. Winaal daw, nakatalaan na magtaumo na ni warning ang PNP sa mga jeepney driver na dahil nagsusunod sa tamang lugar kan pagbaba o pagkuanin pasahero. Alagad sa mga masunod na aldaw, ma-issue na ng citation ticket ang mga pulis na deputize kang LTO. Ngunyan po, warningan mi. So, masunod po, may na po kami tinatawang warning. So, titikitan mo po sinda. So, po mo sa moya ning kaya itong deputized ng mga LTO. So, hindi mo po silang mapigitan katong mga deputized ng LTO. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, todo bantay man ang mga miyembros kang Naga City Police Office sa luwas asin laog kang Julian B. Militon Elementary School sa primerong aldaw kang pagbabalik eskwela. Susug ki Principal Apollo Sibelio, amay pasubuot nagkundusiring inspection ang mga pulis sa saindang eskwelahan. Ngunyan man na aldaw mayo mo ng class instruction. Imbes, papaliwanagan mo na ang mga magurang asin mga kaakian sa mga magiging aktibidad para sa school year 2026-2027. Yan na may naglaog kita, maray ang sa tuya man paglaog ang mga aki. Kung hilingon ta, halos naka-uniform naman, may mga tapos ang sa tuyang police visibility, si Chief Morales, nagdigdiyo naman sa tuya, naghiling. Tapos sa tuya po na inaasahan mo niyan, itong mga aki, kay ribaan sa indang mga magurang. Kaya sa tuyang pigpapahiulay nga ni na itong mga dahil nag-confirm na ma-enroll, igwa kayang talagang garo tradisyon na kunhain ang first day, iyo ang pagsarabay-sabay man kay itong mga tinauanan ng halawig na aldaw. Sa ibang bareta, kan nakalihis na school year, sunod-sunod man si mga report dapit sa mga estudyante kang Camarines Sur National High School na may tagong pinaalang na dahon ng marijuana mientras na yaon sa laog kang eskwelahan. Susug sa PNP, aram na ninda kung saan ang source kang marijuana na pinagdadara kang mga estudyante.
Nagbabalik si Cristina Valenzuela. Kan mga nakalis na taon, may mga estudyante sa Camarines Sur National High School sa siyudad ni Naga ang nakuanan o nakumpiskaran nin pinaalang na dahon nin marijuana. Sa interview kay Police Captain Anthony Buaza, Station Commander kang Police Station 3 kang Naga City Police Office, kinumpirmar kaini na naaraman na kan PNP kung sa inhali ang nasabing illegal na droga. Ngunya na school year, magiging katuwang kang mga gwardya ang mga pulis na pinag-assign sa Police Assistant Desk sa pagkondusir ng inspeksyon sa mga gamit kan mga estudyante. Tubod si Police Captain Buaza, nakaipuhan pa kusugon pa kan PNP ang koordinasyon sa mga eskwelahan. Urog na kung may mga estudyante na naiimbolto sa iligal na aktibidad. Last year po may mga nagkaroon po kitang mga arogyan po pang mga marijuana sa mga estudyante. Ang source niyo po, aramin naman kung saan po hali yan. Siguro po pag-iramdumi po, pag-abot hindi sa security. So sa digdi po sa eskwela, nuga po kaming mga inaapod na police assistance desk. So diyan po maaraman ka po dyan kung sa tabang po kang security ninda na i-check ang mga gamit ninda. Mientras tanto, kinaulay naman kan principal kang kamhay ang mga magurang kang estudyante kung paano makakalikay sa droga ang saindang mga aki. Kasubagong aga, nanutaran man ni Mr. Sulpicio Alferez ang mga grupo-grupo ng estudyante sa laog kang campus. Alagad siniguro kang principal na gabos na grupo o gang na saindang namomonitor ang araman kang guidance counselor kang eskwelahan para matabangan ang mga estudyante. Primero kan last week, during the Brigada Eskwela, sabi ko sa mga magurang, magbrigada kita, bako lang na itong magrelinig. Kundi sabi ko, ang sarong brigada na assignment ko sa Indo, si mga aki nino dapat i-prepare man Indo sa paglaog sa eskwelan ko niya na burukasan, na ma-prepare man sinda academically and yung focus ninda dapat mag-eskwela. Tangaring kasubangon yan, may mga nanonotaranan ng mga miss, siyempre mga kuyan yan, mga hubin, mga grupo-grupo, pero hopefully kuyan man giraray, matabangan sinda. Gabus man iya naka-aram kang guidance, so from time to time, tinatawan tayo ng attention. Para sa Janan TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa ibang issue, nag-abot sa 9,700 ang kabilugan na enrollees. Ngunya na taon kang Camarines Sur National High School asin padagos pang nag-aako ng enrollees ang eskwelahan para duman sa mga estudyante na dai pa nakakapag-enroll, partikularmente si mga nagklase ning summer class. Susug ki Mr. Sulpicio Alferez III, principal kang kamhay, may mga estudyante subuot na nadipisilan kasubagong aga na mahanap ang sa iyang section. Alagad may naka-standby man subuot nin mga maestra na nag-alalay sa mga estudyante. Ang kada building kang eskwelahan ang may nakabantay man na duwang security personnel para mag-monitor sa safeguard kan mga estudyante. So far, okay man. Except may mga nagkakapiragarong day para ko as section. Anyway, may naka-standby man mga teacher na pwedeng haputan duman sa database para maaramang ka na section nila. Mayo pa ko ning final enrollees, nasa ko yan iyan, nasa 9,700. Kulang kami ning 200 or 300 or 200 as against duman sa mga enrollment last year. Pero sa main campus ngunyan, padagos ang enrollment, lalong-lalo na kaitong mga nag-intervention class ngunyan na summer. Kada building digdi may duwa and arms sina ning radyo, kaya madaling apodan sinda. Mientras tanto, sa masunod na simana pa mapuon ang formal na leksyon kan mga maestra asin maestro sa Camarines Sur National High School. Susug ki Principal Sulpicio Alferez III, ngunya na simana nasa opening block pa lang ang kamhay huli tabago ang curriculum asin schedule ka mga subjects. Sa nasabing opening block, tututukan mo na kaini ang mga minasunod. Enot, ang pagkuaning Body Mass Index o BMI kan mga estudyante, iniman ang oras para mabistuan sa indang mga kaklase asin maestra, asin makataon ning psychological first aid ang mga paratukdo bago ang formal na klase. Nasa opening block kita, take note, bago ang curriculum, bago ang schedule, ining simanang iniinapod ining opening block,
So mayo pa ini itong content kang lesson na matrukdo. About pa lang ini duman sa mga pagkuakan sa indang BMI, getting to know each other, itong psychological first aid, gabos na mga sabi kan requisitos prior na ginigibo man talaga ng mga teacher, iyo ngunyan naka-assign na si Manang iniyo. Next week, instructional block. So duman talaga, mayo na duman. Talagang pure lesson na. Sa Camarines Norte, primerong aldaw kang pagbabalik eskwela, naging matrangkilo. Ang detalye sa report ni Juan Carlos Aguirre. Areglado asin matuninong ang pagbalik sa klase kan mga estudyante sa elementarya asin sekundarya sa probinsya nin Camarines Norte, ngunya na Lunes para sa school year 2026-2027. Basado sa impormasyon na natipon kan GNN TV 48 Naga, mayong naikurit na problema sa mga eskwelahan sa probinsya, urog na sa banwaan kan daet, ang kabisera kan Camarines Norte. Natabangan ini kan pag-deploy kan mga pulis sa mga tinampo asin mga eskwelahan na nagbantay sa seguridad asin nagtatabang sa pagmanihar kan trapiko. Mientras tanto, pigsyerto kan Camarines Norte Police Provincial Office asin kan Daet Municipal Police Station na mantenido ang saindang presensya kan saindang personahe para makatabang sa publiko na mas maging areglado ang pagbalik sa eskwelahan kan mga estudyante. Meron tayong bantay dyan simula pagbukas ng klase hanggang sa mag-close. Meron tayong pulis ng mga nakadeploy. At in case, kung meron man pangangailangan ng ating mga kababayan, yung mga ating mga estudyante, kailangan nila yung tulong ng pulis, madali nilang lapitan. Para sa GNN TV 48 Naga, Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Sa samuyang pagbabalik, duwang NPA sa Goa, Camarines Sur, gadan sa nangyaring engkwentro. Yan na sinibapang nangingenot ng mga bareta, digdilang sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Different backgrounds, one premier education. Here, there are no borders. This is our school. This is our home. Beyond borders, beyond barriers, from Bicolano dreams to international horizons, NCF is where everyone belongs. Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school. At NCF, the energy just feels right. You come for the school, but stay for the people. Dito, we learn independence, pero solid pa rin ang support system. Sa NCF, bawat sulok may saya, suporta at pagkakataong maging ikaw. Invest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This is how we lead the future. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta,
Ginibo kasubagong aga sa Camp Simeon Ola sa siyudad kan Legazpi ang turnover ceremony para sa bagong City Director kang Naga City Police Office matapos ma-relieve si Police Colonel Gilbert Fareñas. Si Police Colonel Rizaldi Caballero na ang bagong pamayo kang Naga City Police Office matapos panginotan ni Police Brigadier General Erosito Miranda, Regional Director kang PNP Bicol ang turnover ceremony. Inaasahan ng unya na aldaw, mapasiring naman sa Naga City PNP si Police Colonel Caballero para hampangon ang sa iyang mga tauhan sa NCPO. Sa Police Report, duwang miyembro kang rebeldeng grupo sa Goa, Camarines Sur ang binawian ng buhay matapos makaengkwentro ang mga miyembros kang 83rd Infantry Battalion Philippine Army. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Gadan ang duwang sinasabing miyembro kang New People's Army na sina Jonathan Mendez alias Errol Manuel Maria asin June, team leader kang Squad 3 na may kasong frustrated murder asin Sinilo Caballero alias Richard, miyembro kang Squad 1 kang Platoon 1, kilosang larangang Guerrilla 1 Sub-Regional Committee 2. Amay ka nakalis na Sabado kan makaengkwentro kang 83rd Infantry Battalion Philippine Army ang subuot 7 armadong rebelde sa Barangay San Isidro, Goa, Camarines Sur. Na-recover man ang nawalat na armas kang mga rebeldeng NPA araw kang tulong improvised explosive device, remote switch kang IED, sarong Galil Ace 22N caliber, mga magazine, balas and personal na kagamitan. Susog kay Major Frank Roldan kang Division of Public Affairs Office ang 83rd Infantry Battalion Philippine Army ang tulos nakipag-koordinar sa pamilya kang duwang nagada na NPA para maipuli ninda ang mga ini asin matawan ng tamang pagbilar asin paglubong. Ang NPA po na namatay dito sa bahagi ng Goa, Camarines Sur nung engkwentro sa pagitan ng 83rd Infantry Battalion noong June 6 ay inasikaso pa rin po ng ating mga kasundaluhan. Sa katunayan, ang 83rd Infantry Battalion na rin po ang nakipag-ugnayan sa kanilang mga pamilya. Nang sa ganon, sila ay mabigyan ng disenteng burol at libing. Of course, sa pakikipag-ugnayan po yan sa lokal na pamahalaan ng Goa, Camarines Sur at iba pa pong mga ahensya. Hindi po namin ikinatutuwa ang nangyaring o ang sinapit ng aming kababayan. Kaya't taus-puso po kaming nakikiramay sa naiwan niyang pamilya. At sana magsilbi na po itong paalala o babala dun sa natitira pang miyembro ng NPA na nagpapatuloy sa armadong pakikibaka na wag na nilang hintayin na sapitin pa nila yung mga ganitong kapalaran. Liwat na nga po ang liderato kang 9th Infantry Division Philippine Army sa mga natatada pa mga rebelde na magsuko na sa gobyerno para maiwasan ang arog subot kaning sitwasyon na daiman ikinakaugma kan Philippine Army. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, bako ng bago na may engkwentrong nangyayari sa mga lugar na pinagdeklara bilang insurgency-free. Ini ang paglilinaw ni Major Frank Roldan, Chief kang Division of Public Affairs kang 9th Infantry Division Philippine Army matapos ang nangyaring engkwentro sa Goa, Camarines Sur kung saan duwang rebelde ang binawian ng buhay. Gusto subuot ipahiling ka mga rebelde na igwapasindang puwersa sa mga lugar na pinagdeklarang insurgency-free kung kaya nagpapamati man ang mga ini. Alagad na i-report sinda sa mga otoridad. Hindi na po bago yan na nagkakaroon talaga ng mga engkwentro dun sa mga lugar na kakadeklara lang ng SIPs or ng insurgency free. Nangyayari po yan all over the country. Ginagawa ito ng mga bandidong NPA upang pasinungalingan yung efforts ng ating mga lokal na pamahalaan at ng mga otoridad. No? Minsan nagsasagawa sila ng mga small unit attacks. Minsan naman po ay nire-revisit nila yung mga lugar na dati nilang kontrolado. Kaya tingnan natin itong nangyari sa Goa, pinuntahan nila yung lugar na matagal na nilang hindi nabibisita, na i-report sila ng mga sibilyan at nauwi sa engkwentro. So yun yung mga circumstances po niyan, ano. Padagos sa mga bareta, mayong Miss Bicolandia Beauty Pageant Ngunya na Peña Francia Festival 2026 sa siyudad ng Naga.
Inibasado sa rekomendasyon kang Miss Bicolandia Executive Committee matapos na mag-agrangay ang mga sponsors kang Miss Bicolandia na daisubuot maitatao si dating suportang itinao huli kang presenteng krisis sa ekonomiya. Alagad, idadagos man subot ini sa masunod na taon. Ang DepEd Naga ang masurat man sa opisina ni Mayor Leni Robredo na mapaaram na mayo mo ng DRR Mape Parade ngunyan na Peña Francia Festival. Nagpuon lang kan si crisis, pinipig-uurulayan na yan. Pero nag-report na si Councilor Gail na kaulay niya si mga dating sponsors, kaulay niya si Miss Bicolandia Executive Committee, para reho ang pagmati nila na day idago sa this year. Pinakamagasto sa gabos na events sa Miss Bicolandia. Nakakaya talang siyang stage dahil gulping sponsors. Pero si mga sponsors sa kaya nagpainot na sa tuya na baka din hindi matao si Tabang na pagtataon din sa dati. Dahil nga, masakit si panahon. So sa hiling ko, maiintindihan man kan tao dahil nag-aaga kita sa krisis, pero dahil tradisyon na siya sa Peña Francia, idadago sa Mangiraray yan, next year, o kung mas magmaray na ang panahon. Pati man itong DepEd event, iguana kaya sindang order hali sa central office, nabawasan na si mga no school days. Kaya sabi ni Ma'am Susan, susuratin. Rin lang siya, itong mga educated events na. Itong DRR Mape na parade, ito kaya yan parade na mga public schools na nagpa-participate. Yung si pakiulay ng ganyan na muna. Dahil pag nagbabalik na kayo sino, sige practice ka mga aki. So, garo kontra na siya sa kasubuan kang DepEd. So, para sa kuya, basta decision kang DepEd, okay man sa tuloy. Total kadakol pa man ibang events na mapapag-participaran si mga aki. Kaya ang manggirarin sa ibang events. Si iba, kaya ang manggirarin, si Civic Parade, Bigatari Parade, Boyadores, sila ang manggirarin. Sa ibang bareta, 2,379 na estudyante kang Naga College Foundation naggraduar sa National Service Training Program o NSTP kang nakalihis na aldaw. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Kenneth Del Mundo. Nasa 2,379 na estudyante ka Naga College Foundation ang naggraduar sa National Service Training Program o MSTP kan Sabado, June 6 sa ST Quadrangle. 1,753 digdi ang hali sa Civic Welfare Training Service o CWTS, mantang 247 students sa Literacy Training Service, asin 379 sa Reserve Officers Training Corps o ROTC. Naging guest of honor si Executive Officer of the Office of Ethical Standards and Public Accountability, Colonel Van Christopher S. Sumbiling, MNSA, FS, Philippine Army na nagpaliwanag kan importansya kan NSTP. Yung significant ng graduation ngayon, yung NSTP, is that we are required by law to have this kind of program based on the Republic Act 9163, and it is about making our students to be more patriotic and to have their nationalism or love of country. Whatever the students learn from this program, whether it is an ROTC, CWTS or LTS, they must put it in their hearts that helping is a responsibility of everyone. Ang mga NSTP graduates, arog ni Dania Ranara, pinagheras ang mga nanudan asin mga pagbabago sa sayang buhay sa tabangkan programa. Ang learnings ko po sa ROTC is super marami. ROTC taught us so many things that people may often see as simple things, like we are just going outside para magmarcha-marcha or magsigaw-sigaw, but in a deeper level, ROTC taught us so many things like the discipline, time management, and also communicating with other people. Ang nabibuild namin is hindi lang yung physical attributes namin, but also the communication and socializing with others. Nakulang tabang po sa ko ang
CWTS bilang estudyante ako dahil po naging responsable po ako and handa akong tumulong sa komunidad po. Maraming salamat po sa lahat ng instructor namin, facilitator and sa mga nag-go po kaning program na ini. Sa tema na MSTP graduates, pinandaya bilang lingkod bayan ng may malasakit at pananagutan, nagtaumanin mensahe si Dr. Geronimo A. Buenavente sa Naga College Foundation na padagos sa pagpandaya ng mga estudyante sa pagtaon ng dekalidad, alagad abot kayang edukasyon sa mga estudyante. So ang NCF bilang sarong academic institution, nagsiserving pandayan o lugar kung saan ang mga aki, lalo na sa NSTP, pinapanday, hinuhubog, pinapatibay nganin sinda magserbing marhay na ciudadano, asin magiging mga tultul, asin kapabling leaders sa mga maabot na panahon. So para sa NCF, ang sa ko masasabi, continue your passion, continue your mission to really work on. Para sa GMN at TV48 Naga, Kenneth Del Mundo, Newsbreak. Sa ibang bareta, pinaglinaw kang Matanao National High School, Davao del Sur, sa paagikan sa indang Facebook page na ang nagabang building, haloy nang pinag-abandona asin yao na sa restricted area. Mayo man subuot tao sa laog kang nasabing school building na enot na danyaran kang linog kang taong 2019. Pasado las 7:40 ning pagkaaga kasubago, namate aninda ang 7.0 magnitude na linog mientras na ang mga estudyante yaon sa flag raising ceremony. Mayo man subuot na kulga na estudyante para tukdo asin magurang sa nangyaring linog. Mientras tanto, ang sentro kang linog na nangyari kasubagong aga na may magnitude 7.8 ang nairehistro sa Maasim, Sarangani. Namatean man ang intensity 7 sa General Santos City, intensity 6 sa Palimbang asin Senator Ninoy Aquino, Sultan Kudarat, intensity 5 sa Davao City, Kidapawan City, Carmen, Cotabato, Sibuco asin Siocon sa Zamboanga del Norte asin iba pang mga banwaan kang Davao Oriental. Zamboanga, Sibugay, Davao Oriental asin iba pang mga probinsya sa Mindanao Region. Yan ang mga bidang baretang nakalap kang mas pinakusog na puwersa kang GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod ng mga baretang garantisadong nangingyanot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Ako po si Chris Palomanya, asin ini ang GNN TV48 Naga News Break. Sa NCF, tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where Tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga. This is where our stories stay long after we leave college. The quiet witness of how we built our future.
Titiwin ko na po lahat yan. Humble beginning, global end. NCF, world-class affordable education for every Filipino family.